Республикон программӕ «Борьба с бедностью», зӕгъгӕ, куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы. Ӕмбырды архайдтой фӕллойы, экономикӕйы, хъӕууон хӕдзарады министрадты специалисттӕ, адӕмӕн куыстдӕттыны, стӕй ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ. Ведомствойы минӕвӕрттӕ куыд радзырдтой ӕххуысцух бинонтӕм фӕкӕсыны фадӕтты тыххӕй, сӕрмагондӕй та социалон контракттӕ кӕнынц хъуыддаг. Уӕдӕ фӕкӕсын хъӕуы, йӕхи амалхъомады чи фӕлвары, уыдонмӕ, стӕй фермертӕм. Фӕкӕсын сӕм хъӕуы куысты бынӕттӕ ссарынмӕ дӕр. То, что касается нашего ведомства, мы... Нӕ куыстуатмӕ цы фарстатӕ хауы, уыдоны тыххӕй мах лӕмбынӕг радзырдтам. Социалон контракттӕ ӕххуысцух бинонтимӕ куыд скӕнын хъӕуы, адӕмы кӕдӕм хъӕуы курдиӕттӕ бадӕттын, махӕн ахсджиаг у ӕхсӕнадон палатӕйы цӕстӕнгас ацы хъуыддагмӕ. Актуально это еще и потому, что вы понимаете, что прошлый год год пандемийный, он был достаточно сложным, сократилось и количество работающих, кто-то прекратил свою деятельность, а с другой стороны, меры поддержки оказывались очень большие из федерального бюджета. С 1 января этого года эти меры перестали оказываться, поэтому количество людей, оказавшихся за чертой бедности, в целом по Российской Федерации выросло.